người nha, đây là cồng chiêng Đăm Ma, làng Mê Nhăm người. Hết pin nên nó không có được đèn pin, đèn video nha mọi người.